សួស្តីអ្នកនរគ្នាជាបន្តទៅទៀតនេះគឺខ្ញុំនឹងធ្វើការណែនាំក៏ដូចជាបង្រៀនអំពីរបៀបតើតើយើងធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យ Facebook របស់យើងវាមិនជាប់ spam នៅពេលដែលយើងផុសទៅកាន់ Facebook បាទជាដំបូងគឺយើងចាំបាច់ណាស់ដែលត្រូវតែបង្កើតនៅ link មួយដើម្បី redirect ទៅកាន់ website របស់យើងតើយើងធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចសូមចាប់ផ្ដើមទាំងអស់គ្នាឲ្យធ្វើតាមខ្ញុំមានន័យថាយើងមាន blog មួយណាយើងបង្កើតបែបនេះមកដាក់អញ្ចឹងទៅហើយយើងចូលយក new post បាទនៅពេលដែលយើងចូល new post គឺយើងចូលទៅយករូបភាពមួយណាដែលយើងចង់ផុសអញ្ចឹងមកហើយយើងយករូបដែលយើងពេញចិត្តចង់ផុសបាទក្រោយមកទៀតយើងនៅមករូបមួយនេះយើងយកពាក្យ large ដើម្បីឲ្យទំហំនៃការផុសនៅក្នុង Facebook យើងឃើញច្បាស់និងទាក់ទាញបន្ទាប់ពីធ្វើបែបនេះហើយយើងចុចយក HTML បាទក្រោយពីយើងធ្វើបែបនេះយក HTML ហើយយើងចូលទៅយក link មួយដើម្បីធ្វើជា redirect បាទយើង link redirect បាទយើងមាន link ដែលយើងចង់បានបែបណាក៏បានហើយយើង enter មួយមកហើយយើងផាស់នៅពីលើផាស់នៅពីលើខាងនេះយើងផាស់ហើយយើងឃើញ link នៅខាងនេះទេអញ្ចឹងគឺយើងត្រូវតែដាក់ link មួយនៅកន្លែងនេះដោយយើងចូលទៅយក website របស់យើងនៅក្នុងអត្ថបទមួយណាដែលយើងគិតថាយើងពេញចិត្តចង់ដាក់ដើម្បីឲ្យវា redirect ឧទាហរណ៍ខ្ញុំនឹងចូលទៅកាន់ website មួយរបស់ខ្ញុំឬក៏ blog របស់ខ្ញុំនេះដើម្បីយក link មួយមកដាក់ហើយខ្ញុំចុច link នេះហើយខ្ញុំចុចយកlink ខាងលើនេះមកដាក់នៅខាងក្នុងនេះបាទខ្ញុំផាស់ហើយតទៅមកខ្ញុំដាក់ចំណងជើងដោយសារតែរូបខាងក្នុងមកជារូបនារីម្នាក់ក៏រាំអញ្ចឹងខ្ញុំអាចដាក់ចំណងជើងខាងលើថា this amazing dance dancing បាទ amazing dancing maybe you never seen មានន័យថាការរាំដ៏អស្ចារ្យមួយនេះតំណងជាអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនដែលបានឃើញទេអញ្ចឹងតើមកយើងចុច publish បាទអញ្ចឹងយើងបាន publish ហើយយើងបាន link មួយនេះនេះឃើញទេអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ចុចយើងឧទាហរណ៍ view មួយមើលតើវាទាញទៅណាពេលនោះវានឹងទាញចូលនេះតែម្ដងបាទអញ្ចឹងយើងចូលយក edit ឡើងវិញដើម្បីយក permanent link យើង copy link នៅខាងនេះហើយយើង copy ទុកមកយើងយក copyហើយយើងបើយើងបើមកហើយយើងផាស់វាទុកកន្លែងនេះណាចំណាំទុកនេះ link របស់យើងដើម្បីយកទៅក្នុង Facebook បាទទៅវិញទៅនៅនេះឧទាហរណ៍តែមួយយើងធ្វើបានច្រើនទៀតយើងធ្វើ4 10 20 link ទៅណាបាទក្រោយមកទៀតខ្ញុំចូលទៅកាន់ Facebook ដើម្បីផុសក្នុង Facebook មួយយើងចាំបាច់ត្រូវតែមានFacebook page ក៏បានក្រុមក៏បានដើម្បីធ្វើការផុសតាមរយៈផុស IDឥឡូវទីនេះអត់មាន page ទេឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្កើត page មួយជាបណ្ដោះអាសន្នដើម្បីឲ្យយើងដឹងថាធ្វើយ៉ាងម៉េចបាទឥឡូវខ្ញុំយកអីក៏បានអានេះវាអត់សំខាន់ទេទៅយក protocol យក new media អីក៏បានណាណាឥឡូវខ្ញុំយកនេះ media new publishing អញ្ចឹងខ្ញុំដាក់Apple Media New ដាក់ចឹងទៅគឺនៃជាការធ្វើលុបចោលណាក្រោយពីខ្ញុំធ្វើជាខ្ញុំ skip ទាំងអស់ទៅព្រោះវាមិនមែនជាពេកផ្លូវការទេរូបដាក់ក្បាលមិនដាក់ក្បាលជា skip បាទ skip ទាំងអស់ទៅរហូតដល់ចូលខាងក្នុងពេកនេះយើងបានពេកមួយហ่ะណាបាទយើងបានពេកមួយក្រោយពីយើងបានពេកមួយដូចនេះហើយនេះយើងតើយើងធ្វើយ៉ាងម៉េចគឺយើងចូលទៅយក link របស់យើងដែលយើង copy បាននោះនេះដែលយើងបង្កើតបានយកវាមកហើយចូលមកក្នុង Facebook page របស់យើងហើយផាស់ក្នុងនេះមក
bạn và chân rút để xa dân trực cả refresh mùi rồi phải hát chung phát huy lăng vĩnh nít chì rút và mẹ rút pi được chứ nét dân bàn tờ rút mùi nít dân chụp đọc lên chân đó và chân tờ mùi nào hãy dân chơi khẳng khổm như hai vậy bị bật tháng đặt thác click watch và full ví và VD video bật bình má và dưới ok tới nó không thể về trên chân ấy trai mắt nhóm tắt lý và mê đặt nhóm bọc bốm làm bệnh phổ dạ đó bê phố ban hà ấy cứ dương năng chọn được bị chắc nào này là nhé ba chắc nào nhé và để cho chắc nào hóa dân khơi nặng hàng lờ nếu cứ chia link nằm bay mà cần thịt này bạn ta dựng chọn bàn chân chế dựng vô cái ID tại phần nọ này nó đá đó mà mình nó khẳng mít tê cái này là hãy copy cái nó dựng ai phô cho mùi nâng cam vị thi ô tô phô chỉ trang trên sinh tiết bàn tay của nông tín ít chung lực vô bà tập hóa bọc mài dưỡng cứ Victoria và chung cho Victoria mà hãy chung cho dựng group poster tâm áo chúng ta dùng biện login nào hay chúng ta email Facebook factory cập vật của bạn nên chúng ta factory Facebook này nè và tâm áo dùng login chỗ và tâm áo biết miền crop được hàng này phần crop ấy cứ miền size sub crop để size chỉ Facebook mấy mũi để chúng cùng cài lại chúng ta bị ban cho hai cái lệnh của ID nhé dân pha đại dân copy mình nhấn đặt lệnh này máu dân ai xây và thằng lệnh nhé nè dạ nhé please point now now we amazing for you và tập năng các bạn hát và hai cái mắt chơi phô tới bọn này bị chuyện tích hai xôm phô công ai lực hai sập cực ní hai ta xe sập cực tế bởi miền đó hai sập rồi cầm rồi cái đó chẳng phô tới hai sập đàn chúng đặt khai mọi phần lơ hà sập crop thì bởi lơ hà sập crop Facebook nâng chặt tục Facebook hoặc nhóm được nâng bệnh trí song sai khi Facebook lành lại chẳng trong phần hà sẽ nâng một phây bùn màu chẳng khi nâng Facebook mùi Facebook trong phần hà sắp một phây bùn màu chẳng bên này khác trong một phây bùn màu trong phần hà sập crop thì bậc trong bên Facebook hà sắp account chẳng trong ai kệ quân khơi nhớ tha chương phố ban phẩm màn cực chẳng châm dược tại hạ sập thì tại nên mình đã sai sắp cứ đoạn bao tế có nhập hỏi mở chỉ cùng đủ tế chẳng dương phố nào bà cái phố hỏi viên đang đa vị này tìm đi hai dân chạy mơ thằng này ví dụ bao giờ này khởi nhé về màu nó đi xí tế nó phê để nẹ na cái chỗ mấy cái chữ này bây giờ mới ta về tờ này về màu khẳng này bà về màu khẳng này khởi nhé về màu nào VC giờ phô tả hà sẽ cập tới việc bật lọt Facebook nâng tại bật xanh dịch link bao dương tự bàn spam bị mọi phố tí tế có chơi càng ngày đại dương mình chạm bạch bạc cả thầm mây tí tế dương khoan tại chỗ mà không lọt đại dương thưa đi đại rạch nâng dù xịt thiên đi máu ná và cả lãnh xịt thiên nâng hay bật tờ mà tiết dương y địch cái lãnh đi dương đồ này chân ná đạn tờ xây xe nhá xe thì bình linh nó phô bàn thò mà đại tờ tiền và từ nếu cứ chờ vậy để khi phơi cái lòng máu hay thường thả đam mê bằng hai chế và việc phô chi và to tốt tôi tam linh đại dương bạn đã tránh nơi không nên đại dương phô tờ nắng và phô bạn bởi buôn cọp hai chứ phô là hốt chi và to tốt hốt đã ọt thế vì miền tạp bằng nắng và chẳng sống mọc cuốn giúp phô ca tạm đàn hay bà xin mình chẳng ngó cứ sống tệ tâm mực hiểm bạn.